Bonjour à tous et bienvenue sur ce premier épisode de Rock'n'Roll Attitude. Aujourd'hui, je vais décortiquer pour vous le symbole de la romance rock, la ballade, le slow qui nous a tous pris au cœur. Je veux bien sûr parler de Still Loving You est une chanson de presque 5 minutes qui apparaît pour la première fois sur l'album de 84 Love at First Sting de Scorpions et connut un très grand succès, notamment en France où ce fut le single le plus vendu de l'année 84 et certifié disque de platine. C'est aujourd'hui un classique du groupe Scorpions et du genre de la ballade rock. On peut noter qu'elle a été composée par le guitariste rythmique Rudolf Schenker en 79 et que les paroles ont été écrites par le chanteur Klaus Meine. Schenker assure les parties de guitare soliste alors que Matthias Jabs assure les parties rythmiques. D'habitude c'est l'inverse, Schenker fait la rythmique et Matthias les parties solistes. Scorpions fit un remake de sa chanson Still Loving You en 2001 sur son album Acoustica et Sonata Arctica reprit également la chanson sur un thème un peu plus hard rock. Passons aux choses sérieuses. Still Loving You respecte ce que j'appellerais le schéma type de la ballade rock, c'est-à-dire que l'on commence doucement avec le riff principal qui va crescendo sur une guitare au son clair, clean, et vont s'ajouter progressivement le reste des instruments pour aller vers le grand rock avec une batterie qui marque un tempo lent et une guitare rythmique avec une disto de plus en plus présente, notamment sur les refrains, qui va marquer autant le drame que l'amour du protagoniste. Nous pouvons dire aussi que Still Loving You s'achève sur le solo de Schenker, qui s'évanouit avec l'espoir de voir revenir notre Dulcinée. Dans cette chanson, on trouve des symboles assez forts, notamment pour l'époque, tels que le mur de Berlin. Si je traduis avec mon mauvais anglais, ta fierté a bâti ce mur si dur qu'il m'est impossible de le traverser. Je rappelle que le mur de Berlin était encore debout à l'époque et il est comparé ici à la séparation de nos deux amoureux. Le dernier refrain marque le début du désespoir. N'y a-t-il vraiment plus aucune chance de reprendre à zéro encore une fois? Il existe quelques petites anecdotes comme le guitariste Matthias Jabs qui aurait dit avec humour que Still Loving You était, je cite, responsable du plus grand baby-boom depuis la Seconde Guerre mondiale. Anecdote numéro 2, un passage de la chanson So Strong That I Can Get Through est connu des francophones, nous-mêmes, pour être très proche phonétiquement de la phrase Ce soir j'ai les pieds qui puent. Voilà, vous la connaissiez sûrement celle-là. Et dernière anecdote, Still Loving You a indirectement donné naissance à un prénom, Sly, qui correspond aux initiales de la chanson. Une chanson porte d'ailleurs son nom sur leur dernier album, Singing the Tale. En fait, certains couples se seraient formés sur Still Loving You et auraient, par conséquent, donné ce prénom à leur fille. Voilà, c'est tout pour aujourd'hui. Je vous remercie d'avoir visionné cette vidéo. Vous pouvez la faire partager à votre entourage, je vous en serai fortement reconnaissant. Je vous dis à bientôt et une bonne journée.